akka, zeɛma zeɛma. Ad ruḥeɣ ar ugala, zeɛma zeɛma. Ad ceḍḥeɣ akkin akka, zeɛma zeɛma. Oh ah, oh ah, ya. Apapapapapapapa. Ad nejqleb am ibekkin, ad nexbibeḍ, aɣ-ayen lehlun. Agala uzekka, ad kkseɣ akk urfan n 3 snin ar deffir. Ad jqelbeɣ am ibekki. Ad xbibḍeɣ di lqaɛa, ad s-nniḍ rekben-iyi lejnun. Bes kan. D acu d-ssawaleɣ tfunast-agi? Alo. Oui, Jeǧǧiga. A Sima, taqendurt-nni rouge i tebɣiḍ ad m-rḍiɣ ad tt-taseḍ ar ugala, c'est pas la peine, ad tt-in rseɣ. Annulé? I d-qqar ara. Ayɣer? Ah, tecɛel tmes. D anwa i d-immuten? Ah, ad ten-irḥem Rebbi. Ur yi-d-qqar ara akk i yeḍran di Lezzayer. Safi, l'année passée Tizi Wezzu, aseggas-agi d wiyaḍ. Ah, mauvaise nouvelle, ad d-ig Rebbi ttawil. Wellah, iqerḥ-iyi wul-iw fell-asen. Mmektaɣ-d l'année passée. Ah, anect akk i yemmuten, ay Rebbi. Ad ten-irḥem Rebbi, ncallah. Ihi, obligé, yeqqel ad annulin akk les galas. C'est pas le moment que necḍeḥ. Ah, c'est pas le moment. Maɛlic. Akka. Saḥit a tacrikt. Bye bye. Ah, anect akk i yemmuten, ay Rebbi. Ad ten-irḥem Rebbi, ncallah. Ihi, obligé, yeqqel ad annulin akk les galas. C'est pas le moment que necḍeḥ. Ah, c'est pas le moment. Maɛlic. Akka. Saḥit a tacrikt. Bye bye. Wa tura tamurt-agi-nneɣ, incroyable, akk ad tbeddel. Ussan iɛeddan, iceggɛen akk ttawi ar tmura nniḍen, ar Tunes. Nekni neqqim akkenni. Ha-t-an iḍra-d uxeṣṣar. C'est malheureux. Ah, ad ten-irḥem Rebbi, ad d-ig Rebbi ttawil. Ma d wid yellan d ssebba, ad nwet-asen Rebbi. Tamurt yeččan arraw-is.